Kadokave aphan sitame puthot kardom. Pini video pen ajok nanglitum aphan ison nangpachini thuji lahenlo. Ilitum Karbi akhei atum ke hako pen sitame kangmoi kalangdang kechodet akhei. Lake ilitum kadokave atum chechini. Kangmoi kalangdang kecho ahan parvo mokha ili phu iphi atum nangtunpi nangdangpi mate nangcholin nangjalin ason amung non ilitum ove kimi atum ke ke-ongpi kechinine dolo. Ilitum ahan parvo kecho angbong pen ejahak ahan abangke kanglit mot ta do, lapen ejahak ahan abangke chomesen lapen tharnam prek prekjam prekjam a-variety mate ajat ilitum kangmoi kalangdang kecho ahan do. Halabangso angbong pen ison akangmoi kalangdang kechome ahan pini nanglitum aphan paklangji. Athe ilitum ove kimi atum ke inglong pen chelo bom aphi ong thoipi ajo sun si ning dok onglo apot inglong along kedo ahan sitame ke-ongpi ke ilitum ove kimi atum ke kachinine si ke-ong apotsi labangso ove kimi atum sitame kachechini rapji aphansi puthot kaprek ahan parvo mate ilitum iphusar phisar pen nangcholin bom ahan parvo nangpaklangji aphansi labangso video pen chesiklo. Pini nanglitum aphan nangpaklangji ahan parvo abangke lake hanrisang. Pu ilitum kadokave tame chini hanrisang ke kosonma pulote lake arikang. Pen labangso ahanrisang lake ahan kechodet ta kali. Hem kapangreng, marat mareng pi, vo punon, bi punon, phak punon, mentuni jongsi akeng chinglok pen, aveng kong chinglok pen pulote labangso hanrisang arikang toksi kachinglok adim phanlo pulotangte labangso avo tame, bi tame, phak tame akeng kachinglok arapi keso sitame medet titik pusi ilitum phusar phisar atum than lapen nangpu sitame arta kedung chot ilitum phusar phisar atum lason klembom lang. Si hanrisang ke sonni ketun me ahor ahan kalangdang le chome lapen moi kachome kangmoi ason ason ketun lapuson tame itum chome te lahenlo. Hanrisang ke kachini tame chinilo. Ar lang pame tha. Lason thot arvo ta doji, chinglit jot ta doji, sitame hala abangke ingthum, hala abangke chonolo. Si hanrisang abangke arvo ke naiplotji lapen anung na jongsi itum langlo pulote anung ta naiplot. Angmi ave. Labangke chomesen mihom jongmi ave. Ano ilitum kechobom ahanrisang abang lake. Si nanglitum sitame mentune inglong arlok han choridam theklong pulote hanrisang chinine pu lang pulote kepangthekji aphan ke lalo. Angno ke lalo pen anung na kelanglo. Angmi mihom jongmi kali nai-e naiplotji. Hanrisang nangpaklang lang ke. Te kaprek ko kaprek video pen nangpachethang thulo. Pini aphan abangke dome thakme.